Аҟәа ақалақь Ахадара иҟанаҵаз адҵала ҳзышьцылахьоу ашьаҟақәа рыла имҩангаз афымца цәаҳәақәа адгьыл иҵаҵаны амҩангаразы аусурақәа цоит. Уажәазы 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿаԥхьа аус ауеит бригадак, уи шьақәгылоуп 12-ҩык рыла. Урҭ рыбжьара иҟоуп ҷыдала афымца цәаҳәақәа аус рыдызулогьы. Аусурақәа ирылагоит ашьыжь асааҭ 9 инаркны ахәылбыҽха асааҭ 7-нӡа. Аҟәатәи афымца еихшарҭа анџьныр хада Ҭенгиз Блабба иажәақәа рыла, аҳауала ибыжьго афымца цәаҳәақәа кыр шықәса рхыҵуеит, иахьазы урҭ рҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Убри инамаданы, ақалақь ауааԥсыра амашәыр рацәыхьчаразы иахьатәи ҳаиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцҵоуп ҳәа азгәеиҭеит Аҟәатәи афымца еихшарҭа анџьныр хада Ҭенгиз Блабба. Ақәыӷәӷәарақәа ҳцәаҳәақәа ирымоу идыруа усуп сара уажәы, заҟа киловатт, иара ицәеикнаҳау ацәаҳәақәа заҟа иахьа ақәыӷәӷәара амоу, иахьа есымшәац, аха иахьынӡаздыруа ала, егьырахь аҭыԥқәа рҿгьы, ашколқәа рҿоума, ахәыҷбаҳчақәа рҿоума, абольницақәа рҿоума, иахьакәзаалакгьы ажәлар иаҳа реизарҭақәа аџьармыкьа акәша-мыкәшоума, ус иҟаҵазар ииашоуп. Маҭәахәыла, ҟәрышьла ҳаиқәдыршәар, иҳалымшо ҳәагьы ыҟаӡам. 10-тәи ашкол иалагӡаны хцәаҳәак акабельқәа шьҭаҳҵоит, 7120 квадрат ицо, ажәпара змоу акы 70 шьҭаҳҵоит, избанзар, аҳауала ицо 35 квадратуп ицо акы, егьырҭ рыҩба 50 квадрат ицоит, убри иара амчхара шьҭнахырц азы иԥнаҟо, иахәҭоу хәыҷык инацҵан, ажәпара змоу убри азы ашьҭыҵра ҳаҿуп. Иҳәатәуп ас еиԥш иҟоу апроект аларҵәаразы иацу ахарџьгьы шмаҷым. Иаҳҳәап, 10-тәи ашкол аҿаԥхьа 100 метрак инарзынаԥшуа ацәаҳәақәа рымҩангаразы 500 нызқь мааҭ аԥара азоужьуп. Аха ари аҩыза аӡбамҭа Аҟәа Ахадара иаднакылеит ақалақь ахаҿы арԥшӡаразы, уи адагьы амашәырқәа раан ацәаҳәақәа ааха иацәыхьчахоит, ашәарҭарагьы аадырԥшӡом. Афымца еихшарҭа анџьныр хада Ҭенгиз Блабба излеиҳәаз ала, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшахоит ҩымш ирылагӡаны. Махәҿала аус зуа агәыԥ аулафахәы рзызшәо ақалақь Ахадара роуп, иҳәеит Ҭенгиз Блабба. Администрациа иабзоураны амаҭәахә ҳзааргеит, иаҳзаархәоит. Аҟәрышьлагьы ҳаиқәзыршәаз даароуп, ишҳалшо ала ҳаҿуп аусурақәа. Уажәшьҭа ԥыҭк ишьақәаҳцалахьеит, иахьа уаҵәы инаҳагӡап ҳәа агәаанагара сымоуп. Афымца цәаҳәақәа анышьҭарҵалак ашьҭахь Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҿаԥхьа атротуартә хаҳәцәа ашьҭаҵара иалагоит, иаахәаны ишьҭоуп. Иҳәатәуп Аҭынчра амҩадуи Пушкин имҩадуи рыҿгьы атротуарқәа реиҭашьақәыргылара ишаҿу. Арҭ аусқәа зегь хыркәшахоит нанҳәа мза нҵәаанӡа. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.